Dans les années de 1930, Ilse Weber est une autrice reconnue, qui écrit des contes, des poèmes et des chansons pour les enfants. Mais, avec la montée du nazisme, tout bascule. Elle, son mari et leurs 2 fils sont bientôt pris dans la tourmente. En 1939, ils font le choix douloureux d'envoyer leur fils aîné, Anouch, en Suède. Il a 8 ans. Ilse restera avec son mari, Willy, et leur petit garçon, Tommy. Lettre à mon enfant. Mon cher enfant, si loin de moi, je t'écris dans la nuit glaciale. Ton image douce vit en moi. Ton souvenir reste étoile. Peut-être qu'un jour, tu liras ces lignes que j'écris en secret. Elles te diront combien tu fus mon bonheur, ma lumière, ma paix. Je voudrais tant t'offrir encore un foyer sûr, un chant d'aurore, mais je n'ai que des mots tremblants écrits au cœur du tourment. Si je ne peux rester près de toi, garde en ton âme, mon enfant, la force, la bonté, la foi, pour vivre heureux, libre et grand. En 1942, Ilse, Willy et Tommy sont envoyés à Theresienstadt. Dans ce ghetto-camp, Ilse devient infirmière volontaire dans le pavillon des enfants. Elle leur apporte ce qu'elle peut, une chanson, une histoire, une caresse. Et pour survivre, elle écrit. Elle écrit des poèmes, des berceuses, des prières. Ces mots portent la mémoire de chaque jour. Ich wandre durch den
Vie de famille. Lui, dans les baraquements des Sudètes, et moi, ici, au Hambourg, un enfant si loin de nous, et l'autre, absent à son tour. Parmi tant d'êtres indifférents, arrachés à nos vies d'antan, enfants séparés de leur mère, maris des femmes, famille à terre. L'enfant ne se souvient déjà plus de ce que maison voulait dire. Il porte, nettoie seul sa gamelle, il prend ses repas sans sourire. Il ne vient plus pleurer contre moi. Il fait son lit, seul, sans émoi. Souvent, je sens qu'il n'est plus mien, que je n'ai plus d'enfant, plus rien. Quand il vient à mon grabat, ses yeux fixant mon morceau de pain, je lui tends. Mon petit si lointain, je lui donnerai tout, resterai sans rien. Parfois, je croise mon mari dans la rue, tirant le corbillard usé. Nous nous saluons d'un sourire muet. C'est ainsi que nous nous disons « Je suis là, je vis ». 2 heures de visite, à la fin du jour, 8 heures sonnant, il faut partir. Pas une minute, époux, amis, même pas pour un dernier baiser d'amour. La nuit retombe encore sur nous, je distingue à peine mon grabat. Comme je voudrais, une fois encore, mon mari et mes enfants auprès de moi. De Thérèse Edenstadt. Rira, rira corbillard. Nous roulons dans le corbillard. Rira, rira corbillard. Nous roulons dans le corbillard. Nous sommes ici, nous sommes là. Nous roulons vite, les morts tout près de nous. Rira, rira corbillard. Toujours, nous roulons dans le corbillard. Rira,
Rira a volé. Tout ce que nous avons a été pris. Rira a volé. Tout s'est en allé. Tout a été volé. Bonheur, foyer, tout disparaît. Dernier bagage envolé, ne reste que les regrets. Rira volé. Le corbillard continue de rouler. Rira corbillard. Ils nous ont attelés au corbillard. Rira corbillard. Ils nous ont attelés au corbillard. Chargés de nos douleurs, jamais plus nous ne ferons un pas. Rira corbillard. Trop lourd à porter sera le corbillard. Malgré la faim et la peur, Ilse ne cesse jamais d'écrire pour les enfants. Ces berceuses disent la tendresse d'une mère, mais aussi le désir de protéger les petits de la dureté de la vie du camp. Dans ses chansons, elle les emmène ailleurs, dans un monde où il existe encore des forêts, des étoiles et des rêves. La prière du soir du petit Tommy. Cher bon Dieu là-haut, rends-moi malade. La varicelle, ce serait parfait. Ainsi, je pourrais rester au pavillon des enfants. Et, Seigneur, ne compte pas mes péchés. Fais que je sois heureux, si tu veux bien. Protéger des grands malades, à l'abri. Mets-moi quelque part, sans gêner personne. Mais c'est si difficile de trouver un lit. Alors, laisse-moi rester au pavillon des enfants. Je suis encore petit, mon cœur est pur. Donne-moi la varicelle, j'en suis sûre. Les oreillons et la rougeole, je les connais déjà. Et la scarlatine enferme en quarantaine. Envoie-moi une maladie qui ne fait pas mal. L'infirmière Mizzy est gentille, mais ne cuisine pas. Comme l'infirmière Emma et ses douceurs. Ici je ris, je suis joyeux, je fais des éclats de rire. Pardonne toutes mes petites fautes. Notre bon médecin veille sur nous. Je m'allonge, ici, dans un vrai lit.
avec un bel oreiller bien gonflé. Et si demain je devenais tout jaune? Ô cher Dieu, fais que je sois malade. Ainsi le docteur, à sa visite du matin, dira d'un air sérieux: ce garçon ne peut aller nulle part, il doit rester sous observation, oui. Et le soir, laisse monter ma fièvre. Ne te fâche pas que je demande tant, mais ma chambre me fait peur. Trop de monde, c'est horrible. Fais de moi un bon garçon, donne-moi un matin sans douleur au ventre, et puis à midi, je prendrai du foie haché et des pommes de terre, mon repas préféré. Protège maman, je t'en prie, et papa, dans les baraquements des Sudètes. Veille sur ce que j'aime, sur la dame qui nous a donné du sucre aujourd'hui, sur les infirmières et le docteur. Amen.
À Theresienstadt, la musique est interdite. Mais Ilse cache une guitare. Pour elle, pour les enfants, pour les malades, elle ose encore chanter. Car chanter, c'est résister. Musique interdite. Je marche à travers Theresienstadt. Un regard de policier me glace. Le luth que j'ai trouvé, je le cache, serré contre moi, enveloppé comme un enfant dans un châle. Mon cœur bat vite, mes joues brûlent, je redoute ses yeux fouilleurs. S'ils découvrent ce que je tiens, ils me prendront le luth que j'adore. Ici, nous sommes tous condamnés, honteux, désespérés, accablés. Tous les instruments sont interdits. Aucune musique n'est permise. La faim et la cruauté nous consument. Nous subissons chaque tourment inventé. Qu'ils éprouvent davantage nos esprits, de la poussière, nous nous relèverons. Nous devons rester forts en nous-mêmes, de peur d'en sombrer dans l'effroi et le désespoir. Nous devons chanter jusqu'à ce que le chant dissolve ces murs et que notre joie les fasse tomber. La musique illumine les mots du poète. Elle tire de notre misère une clarté. Et même le chant le plus simple des oiseaux apporte un instant de paix bénie. Et quand, à nouveau, nous perdons courage, noyés dans le désespoir, la beauté sans borne du monde nous apporte un souffle pour nous ranimer. La musique est une béatitude, c'est en elle que réside le salut. Intrépide, je porte mon luth sous le regard du policier. Chaque semaine, des listes circulent. Des centaines de personnes sont envoyées vers l'Est, vers l'inconnu. On ne sait pas ce qui les attend, mais tous sentent que c'est un moment très grave. Il se écrit alors des poèmes pour dire au revoir.
convoi. Un convoi s'ébranle, lourd et lent. Des milliers d'âmes qu'on emporte. Vers l'inconnu, vers le néant. Chaque wagon devient une porte. On pousse, on crie, les pas s'accélèrent, les enfants pleurent, les mères serrent. Un souffle d'angoisse emplit l'air, et l'horizon devient désert. Un convoi part, nul ne revient. Son nom s'efface dans la poussière. Ne reste qu'un silence éteint et la mémoire de cette misère. Ô train maudit, chemin de mort, tu roules vers un sombre sort. Ô train maudit, chemin de mort, tu roules vers un sombre sort. Adieu à Theresienstadt. Adieu lugubre Theresienstadt. Nous t'abandonnons aujourd'hui, vers l'inconnu, vers l'ombre glacée. Un nouveau convoi nous conduit. Nous avons peiné dans tes murs, goûté ton pain amer, ravalé tes larmes, ton sang, porté ton fardeau de fer. Nous t'avons donné nos jours, notre jeunesse consumée. Nous t'avons donné nos forces et nos espoirs brisés. Tu nous as pris nos parents, tu nous as pris nos enfants, et pourtant nous te quittons, le cœur lourd et tremblant. Adieu, lugubre Theresienstadt. Ton nom restera gravé dans nos âmes meurtries comme un cri étouffé. Le 6 octobre 1944, Ilse Weber choisit d'accompagner les enfants malades du ghetto lors de leur départ pour Auschwitz. Jusqu'au bout, elle reste auprès d'eux, avec ses mots et ses chansons. Ses poèmes et ses chansons nous sont parvenus. Et aujourd'hui encore, ils résonnent. Non pas seulement comme des chants de tristesse, mais aussi comme des chants de mémoire et d'espérance.
un souhait. Si j'avais droit à un souhait secret, je ne demanderais ni or, ni palais. Je ne voudrais pas de gloire, de couronne, ni de pouvoir qui écrase et qui tonne. Je voudrais seulement un petit coin, un foyer simple, un toit serein, un lit pour mes enfants chéris et la paix douce pour nos vies. Un jardin où poussent des fleurs, un ciel ouvert, clair de lueur, un lieu où l'homme reste humain, où l'amour guide toujours les mains. Voilà mon souhait, si simple, si pur, un peu de vie, un peu d'avenir.